Ọsẹ mẹ bhe ghọnghọn o, ne imẹ rẹ ni ẹkhuẹn mu Osanobua, a i te rre bhe. Ọsẹ mẹ bhe ghọnghọn o, eghọnghọn i ki wo ye. Esan oye, oye, esan ituẹbha, egbe fo uwa re, egbe fo ima re, elimẹ tẹli MC Jima, ọmọ na sẹ bha nọ miẹn mọ re bhi Hero TV. Ukpẹdẹ nẹlẹ na esan, eghọnghọn ma ki da rre dagba re, ọ ma ki a ne ri eghọnghọn dagba re, ọ lẹ hi okhuo ni, uhọnmọ na sẹ lẹ gbe osẹ bhi ukpe, uhọnmọ na sẹ lẹ gbe osi ukpe deba ikpe nọ ka yẹn va de bhi ẹki ọna agbọn na. Ọni okhuo na, ọ da ki ọmọ ni esan jejeje kpẹkẹlẹ a biẹ, ọmọ ne egbe fo re, okhuo mọse mọse. Bakiti ọni okhuo na, eliọn lẹ, ọ lẹ hi Mrs Angela Aiterebhe Aidoghe, AKA Purposeful Woman. Eo, wa gbabọ nọ neli yin. Eghọnghọn kiọn sẹ ma, okoghogho Angela e, Aiterebhe okoghogho, Mrs Angela Aiterebhe Aidoghe. Ma ni ẹkhuẹn mu Osanobua, uhọnmọ na sẹ ọgbosi ukpe ukpẹdẹ nẹlẹ na, egbe fo uwẹ re, eghọnghọn kiọn sẹ, eghọnghọn kiọn sẹ ma, egbe fo uwẹ re, egbe fo ima re, ene fẹ ma ghe be ji ma, ni ẹkhuẹn mu Osanobua, egbe fo ọre egbe jan re. Osanobua nọ ja miẹn emiesi ne u gan nọ vẹ ẹki ọna agbọn na, ọni emiesi u miẹn ọrẹ sẹ. Uhi sẹkọ nọa, uhi miẹn oya, uhi viẹ bhi udu, ebe kiẹn we evi udu rre bhe egbe jan, Osanobua nọ rọ ki eghọnghọn riẹ be ji uhọnmọ na sẹ gbosi ukpe ukpẹdẹ nẹlẹ na. Ebe ka kiẹn we eghọnghọn, Osanobua nọ ha rẹ ba wẹ le. Ebe kiẹn we oya, Osanobua nọ ne kiẹn ne oya. Aiterebhe, ọmọ ne esan jejeje biẹ le. Amẹ ne, amẹ esan na rẹ khọ ẹa, ọna amẹ ọkhọ ya sẹ bhe egbe re, uhi keke miẹn oya bha agbọn nu rre le. Eli na si osẹ nọ mẹ dẹ ọ lẹ ma rẹ ni ọni erha ọmọ na riẹ. Ma ni Hero TV ma rẹ egbe jan nẹ yi Osanobua obil akhuẹmẹ ne uhọnmọ na sẹ gbosi ukpe, ma yi wẹ amọghọn Aiterebhe. Ọsẹ mẹ bhe ghọnghọn o, ne imẹ rẹ ni ẹkhuẹn mu Osanobua Angela e. Ọsẹ mẹ bhe ghọnghọn o, eghọnghọn i ki wo ye, I say happy birthday to you, Angela. Happy birthday to you, Aiterebhe. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Mrs Angela Aiterebhe Aidoghe. We love you, we celebrate you, we say, mwah. Hero TV love you. All right, keep following Hero TV for other social media platform at Hero TV. Hero TV dey for Afuda Road for inside Uromi town. We dey there gidigba.